Dy allemachtige lange poaten oer de heakke. 1, 2. Ja. Grutte poaten. Zo. We moasten hjoed it hok skjinmeitsje, it hout op foar de kachel en de kraampkes bouwe straks. De kraampkes foar de kryst? Ja. En dêr help ik aansten ek by. Van het weekend komt die kerstmarkt en dan waren we hier kraampjes aan het maken en dat soort dingetjes. Een beetje mooi maken, lichtjes ophangen. Ja, zo wat. Horst van Christ? Ja, ik vind Christ mooi, ja. Mooi om voor de kerstboom, hè. En een borreltje erbij, dat is prachtig. Dus de jongens die binne allegear bezig om nou de stands te bouwen, de ljochtjes op te hingjen, de voorbereidingen te treffen en ja, drok, drok, drok mei alles. Ja. Ja. Leuke tiid? Het is in hele leuke tiid. Ja, het is in hele gesellige tiid. We hawwe ús wurkrooster ek hielendal omgoaid. Nou, we wurkje no yn de wykeinen, oars dan wie it fan moandei tot en mei freed. No wurkje we fan woansdei tot en mei snein. Net mear fan 9 tot 5, mar fan 12 tot 9. Dus we ite jûns ek mei elkoar. It is hiel gesellich. We hawwe bûten net safolle te sykjen no. Dus we sitte gewoan hiel soad gesellich mei elkoar, ja, ek oan tafel no. Dus it is hiel, hiel gesellige tiid. Ik fyn it ek moai dat it net doorsnee burgers binne, mar dat se lekker hun gefoel en hun mooglikheden folgje. En dat se dat ek akseptearje. Dat it net erch is dat je dingen net kinne. Dat it folle belangriker is dat je sjen litte en útfine wat je wol kinne. Dus dat jout my in goed gefoel. Sorry, jongen. Oh, mijn skiers, jongen. Hey, mijn touwtjes binnen. Ik ben klaar. Hou maar. Ik ben er bezig. Zo, het is toch mooi. Serieus. Ben je een mooie barig? Hey, wat bist een mooie barig. Jeetje. Serieus, Mark. Hey, een mooie vriend, hè? Ja, ik ken er ook nog wel bij. Hey. De barig hier, heeft daar wat mee? Nee, ik heb net volle mij met dat ding. Nee, ik ken er niks mee. Nee. Groot ding is het. Ja. Jij dat zo? Ja, ik vind het maar een misselijk beest, denk ik. Ja. Ik heb een hinder vind ik wel mooi, maar dat is vaak eens nee. Nee? Nee. Want waarom net? Ah, weet ik net. Ze zint me net die beesten. Nee. Moppige dingen, luisteren niet en je kunt er helemaal niks mee trouwens, met die dingen. Dus toch is meer maar niet skiën? Meer met skiën en met kei en hinders, ja. Ja, hier is die idee, hè? Nou, deze makkelijk. Goeie. Ja, hoe is het, man? Wat ben je man? Wat ben je man inderdaad? Ja, nou, we zijn even om een praatje hier. Aha. Wij komen hier alle meetjes even en dan praten we in mijn bekwaar wie deergang binnen, die er nou binnen. We praten hoe het waar en hoe het kabinet en dat is dus daar een beetje. En dan gean we aanst wer om in bakje kofje. Myn frou hie ek sa'n ding, mar no begryp ik wol wêrom. Wie wat se dêrmei dogge? Ja, dat fertelle we. Skjinmakkers foar it ôfpoetsen by de ferwaarming. Ja, ja, do hast him trochskyt. Mar wa hat hjir no de grutste mûle oer it algemeen? Dy. It giet hjir tsjin elkoar op? Nee, wy, nee, wy binne wol in bytsje fatsoenlik tsjin elkoar. We ferdele it ûnderinoar, jongen. Mar sjoch, jo komme moarns fan bêd ôf en dan tinke je by jesels, no, wat sil ik hjoed ris dwaan? En dit is in hiele belevenis. Ja? Ja, ik fyn it wol. Dit hâldt my op 'e proppen. En rint der wolris in moai spul foarby? No, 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 no. Hiel moai. Nee. No, dat hast do ek wol yn 'e gaten. Dêr hawwe we noch wol each foar. Ja? Seker, hè? Jawol. Mar en hoe lang steane je dan? No, in oerke. Sjoch, no wurde we wer kâld en der bringt ús ek net ien wat, hear, hjir, hear. Nee. Nee. We ha ferleden jier in boedel krigen fan dy man, mar oars krijst hjir niks, hear. Se komme net even mei in bakje kofje? Nee, jong, yn de Gordyk binne se krinterik, hear. Dat is, ja, dat is gebeurd, hear. Ja, mar dat binne we sels ek. Ja, dat is toch, hè?